Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. GU-mut siorasaarisoqareersoq kingornalu Kongevejimi aqquserngit assersorneqarlutillu eqqaani najugaqartut qimanngussorneqarlutik tarnimikkut qanigisaasut peqatigiiffia qisuariarpoq. Tarnimikkut nappaatillit ikiorneqartussaatillugit nunarput singiippallaartoq Sugisaq isumaqarpoq. Ilinniarsimasunik sulisoqarneq, taamatullu aamma aningaasanik atugassanik peqarneq, tassuunakkut nunatsinni assorsuaq nukilaappugut. Innarluutillit ikiorneqarnissaat pillugu inatsiseqarpoq ikiuinissamullu sinaakkusiaqarluni. Inatsilli tamakkiisumik atorneqanngilaq. Innarluutilinnut inatsiseqarpugut nunatsinni. Kisianni tamakkiisumik atuutsinneqanngitsumik soorlu qanittukkut aamma politikkikkut oqallinnertigut malunnartoq tamanna soorlu meeqqat isumaannagaasut pillugit oqallittoqarnerani malunnarpoq inatsit atugaasoq, tassami akuerisaasut maani nunatsinni tamakkiisumik atorneqanngitsoq, amigartuusoq atorneqanngitsoq. Tassuunakkut malunnarpoq sullissineq pitsaanerusinnaasimagaluartoq taamaanngitsoq. Politikki pineqarpallaarpoq inuillu ataasiakkaat pineqarnatik. Inuit qitiutinneqartussaapput politikkiunngitsoq, Sugisaq taama isumaqarpoq. Naak ugga inuit ataasiakkaat annertuumik pisariaqartitsigaluartut una aporfiuvoq kommuni namminersinnaanerani killilersuiniarneq ajorineqarnera. Tassuunakkut isumaqarpunga oqallinneq sangoqqittariaqartoq uunga inuit ataasiakkaat tarnikkut nappaatillit allatigulluunniit innarluutillit sullinneqarnerat pingaarnerusariaqartoq systemit ingerlalluarnissaaninngaanniit. Ineq qitiuvoq, taamaattumillu aamma qitiulluni tassani suliniarnermut. Sulisut ilinniarsimasut suli atorfissaqartinneqarput, ajornartorsiutimmi iluarsiniarnissaannut tamakku atorfissaqartippagut. Nunatsinni amigaatigisoraatsigit sulisut ilinniarsimasut. Qangali taanna Sugisaminngaanniit tusarnikuuarput nunatsinni sullissineq pitsaanerusoq aatsaat akuneqarsinnaasoq sulisut ilinniarsimasut taamatullu aamma amerlasuut piigutsigit aatsaat sullissineq pitsanngorsinnaasoq. Kisianni nalunngilarput nunatsinni taamatut ilinniarsimasunik amigaatilerujussuuvugut suni tamani tarnikkut nappaatillit piinnarnagit kisianni allatigullu aamma amigaateqartorujussuuvoq, tassuunakkut suliniutit pitsanngorsarneqartuarnissaa assorsuaq qaanginarpoq. Ujartuinerulluni sulisarneq Sugisami siulittaasup aamma ujartorpaa. Taamaasiornikkumi sapaatip akunnerata naanerani pisutut ittut pinngitsoorneqarsinnaapput. Suliniutit tassuunakkut aamma pitsanngorsarneqarsimasinnaagaluartut soorlu tassaasiit akimmiffiugami inussaqarniarneq, aningaasaqarniarneq tassani. Taamaalilluni immaqa pilersut suut ajortumik, ajortut tungaanut ingerlalersut paasineqarsinnaagaluarput piaartumik. Taavalu aamma pitsaaliuineq aamma Sugisaminngaanniit qangali taasarnikuuarput nunatsinni annertunerusumik ingerlanneqartussaassasoq kissaatigalutigu, kisianni tamakku suliniutit ajoraluartumik takussaanngillat. Kommunini isumaginninnermut siunnersortit isumagisassaminnik suliassaqarpallaaraangata inuiaqatigiinni sanngiinnersartagut eqqugaanerusarput. Tamannalu sanngiinnersarta sullinnerinut eqquinerpaasarpoq. Isumaginninnermut siunnersortit sulilluni ugguunaatigut ilisimavarput Nisippimi eqqusoortartut soorlu suliaq amerlavallaaleraangamik, inuup ataasip suliat ataasiakkaat amerlavallaat tigummileraangamigit. Taava suliat ataasiakkaat taakku tamakkiisumik piffissaqarfigineqarneq ajoramik. Tarnimikkut nappaatillit atukkatik naammagilerlugit iliuuseqaraangamik inuiaqatigiit unittoortinneqavissinnaasarput. Sapaatip akunnerata naanerani pisoq aqqusinernik assersuinermik Kongevejimi ineqartunik qimarngutsinermik inuiaqatigiinnilu oqallinnerujussuarmik aallartitsivoq. Tarnimikkut nappaatillit sumiginnarneqarput. Isumaginninnermut siunnersortit suliassaqarpallaartut tamannalu suliaasa pitsaassusaanut kinguneqapiluttartoq isumaginninnermut siunnersortit peqatigiiffiannut Nisippimut siulersuisuni ilaasortat isumaqarput. Piffissaaleqilluni suliaq aallunniarsarigaluaraanni angummassinnaananilu taava ajoraluartumik taava meeqqamiittumik immaqaluunniit inummik sanngiittumi atugai ajorsigaluttuinnarsinnaapput. Taanna avaqqutassaanngilaq inuk pisariaqartitsisoq ikiorneqanngikkunik taava siuariaatai aamma killeqassapput. Amerlavallaanni socialrådgiverit imaat suliassanik tigummigeqartarnerat qanoq kinguneqartarpa? Tassa kingunerisarpaa imaat suliat tamarmik ataasiakkaat pisariaqartitsisut tamarmik sullinneqanngitsoortarput. Isumaginninnermut siunnersortit akissaatiginnerullutillu atugassarinnerunissaat Niisipip kissaatigaa. Suleqateqarneq, tassami ilinniarsimasutut, sulianik tulluartunik ilinniagallit suleqateqarneq. Taavalu aamma suliat killilikkat imatut paasillugu, tamarmik angumerisinnaallugit suliarisinnaassavakka naammassisinnaallugillu. Taavalu aamma soorunalimi akissarsiat aamma taakku apeqqutaasarput. Suliat oqimaappata aamma akissarsiat aamma tulluartinneqartariaqarput. Kommunip innarluutilinnik sullissinini ataatsimoortilerpagu tarnimikkut nappaatillit qanigisaasullu atugaat oqinnerulissapput. Kommunillu tarnimigut nappaatilimmik sullissilersarnerisa ajornartorsiummik iluarsititsissannginnera Peqqissutsimut Naalakkersuisup ilisimaaraa. Katsorsartereernerisa kingornatigut kommunimut uterteqqinniarnerani ajornartorsiut taanna piusoq aamma A1-iminngaanniit nassuerutigineqarpoq. Ilaatigut kommunini suleqateqarneq ajornartorsiutigineqartarmat. Tarnimikkut nappaatillit pineqartillugit qaammatini kingullerni sakkortuunik misigisaqartinneqartarpugut. Namminersorlutik Oqartussani sulisut qimarngutinneqarput aammalu Kongevejenimi assersuisoqarluni. Pisut illoqarfitsinni tarnimigut nappaatillit aallartitaat. Allaffeqarfiilli ingerlatsinerat tarnimikkullu nappaatilinnik sullissineq iluatsinngitsoorsimammata taama pisoqarpoq. Kommunilli tarnimikkut nappaatillit sullinneqarnerat allanngortinniarlugu aallartereerpoq. Men jeg tror, det er forskellige måder at tackle det. Assigiinngitsumik iliuuseqartoqartartoq isumaqarpunga. Uagut soorlu isumaginninnermut siunnersortit innarluutilinnik sullissinerusut katersorniartarpagut sammisartik ukkannerusinnaammassuk. Aammali sullitamik assinganik suliaqartut suleqatigisinnaaneroqqullugit. Oqaloqateqartarsinnaanermut ineriartornerannullu pitsaaqutaassasoq isumaqarpunga. Qaqugu ataatsimuulersinnaappat? Aprilip aallaqqaataat siunniussimavarput suliffeqarfittalu allanngortiternissaa qaammatialunni maanna suliarisimavarput. Ataqatigiinnerusumik sullissineq saaffissarlu ataaseq qanigisaasunit suliamikkullu peqatigiiffinnit kissaatigineqartarsimavoq taamaammallu inersimasunik sullissinermi maanna atulissallutigu. Kommunip sullissinini ataatsimoortilerpagu allannguutaasussat tarnimikkut nappaatillit qanigisaasalu qanoq malugissavaat? Ataqatigiinnerusumik sullissinissaq aallartikkutsigu tamanna maluginerussagunarpaat suliallu unittuuinnarnissaa annikinnerulerluni suliarmi ataaseq inuit arlallit isumagisartussaagamikku. Suliatigut peqatigiiffiup Niisippip kisitsisaatai malillugit isumaginninnermut siunnersortip ataatsip suliarisartagai 80-it 100-llu akornanniipput. Assersuutigalugu Danmarkimi isumaginninnermut siunnersortip suliarisartagaasa marloriaatigaat taakkualu suliaat amerlanerpaagaangamik 45-usartussaallutik. Aammali Namminersorlutik Oqartussat kommunillu suleqatigiinnerat nukittorsarneqassaaq. Tassa soorlu assersuutigiinnarlugu oqaatigereerikkattut ullumikkut kommunini socialrådgiveri suliassamikkut artukkerneqaqqapput. Ilaatigut aamma socialrådgiverinik amigaateqarneq pissutaasimasinnaavoq kommunini assigiinngitsuni. Soorlu nunani avannarlerni allani atugassarititaasut sanilliullugit nunatsinni oqimaannerujussuupput. Suliassat annertunerujussuugamik nunatsinni. Taamaammat ajornartorsiut tamanna pillugu aamma kommunini oqaloqateqarnerit ilaatigut aallartinnikuugatta assersuutigiinnarlugu Kommuneqarfik Sermersooq aamma isumaqarpunga ajornartorsiutit taakkua kommunit peqqinnissaqarfiullu akornanni attaveqatigiinnerit ajornartorsiutaasut aaqqinneqassappata taava suleqatigiinneq tassani nukittorsarneqartariaqarpoq, qanoruna iliorluta taanna ajornartorsiut qaangerniaripput. Iva uaniippat socialrådgiverip ajornartorsiutaanerat soorunami kommunit akisussaaffiata iluaniippoq. Kisianni uagut peqqinnissaqarfimminngaanniit allatut pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaagutta soorunami aamma ammavugut. Aamma tarnimikkut nappaatillit kommunip neqeroorutigisaanut naaggaarsinnaanerat ajornartorsiutaasut ilagisinnaavaat. Det, der tit Suliap ingerlanneqarnera ajornartorsiutaanerunngilaq. Innuttaasulli neqeroorutitsinnik atuisinnaanerat pineqarnerugunarpoq. Tassa aporfigisartakkatta ilaat tassaniippoq. Tarnikkummi nappaateqartut assigiinngitsunik neqeroorfigisinnaasarpagut, soorlu ornittagaq, timigissartarfik, illersugaalluni suliaqarneq, ikorfartorteqartarnerluunniit aammalu ujartuilluta suliniutigisartakkagut. Innuttaasulli taakkununnga naaggaarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarput, sulinermilu matumani tamanna aporfiginerpaasarparput. Meeqqat angerlarsimaffimminit allamut inissinneqartussanngoraangamik tusarniarneqaqqaartassapput. Meeqqanik illersuisartussanik meeraq pillugu sulinermi tusarneqarnissaanut qulakkeerinnittussamik pilersitsisoqarpoq. Den første halve time, så Meeqqat inuusuttullu sullinneqarnerminni oqaasissaqarnerussapput, taakkunanngalu tapersersuisartussat illersuisut taamaammat pilersinneqarlutik. Taassuma najortip isumakkeertussaavaa imaluunniit qulakkeertussaavaa meeqqap oqariartuutaa anngutissallugu soorlu sagsbehandlerimut. Taamaalilluni kommunimi aalajangiinermi meeraq tusarneqarnissaa, peqataatinneqarnissaa aamma qulakkiisallugu. Meeqqallumi tusarneqarnissartik pisariaqartippaat. Soorlu unaasinnaavoq immaqa meeraq angerlarsimaffiup avataani inissinneqassappat. Taava meeqqat nalunngilarput imaat amerlasoorujussuartigut iluamik ima aperineqarneq ajortut. Taava meeraq soorunalimi inatsit malillugu imaat peqataatinneqartussaagami, tusarniarfigineqartussaagami. Taava soorlu meeqqat ilaasa kissaatigisaramikku børnehjemmimiinnatik imaluunniit ilaqutariinnik inissinneqarnissaq. Taamaalillugu ilaa meeqqap kissaataa aammalu tusaaneqarnissaa aalajangiinermi aamma peqataatillugu. Illersuisunngortut meeqqat sinnerlugit oqaaseqarumaqaat meeqqanillu sullissiumaqalutik. Tassa najortip meeqqanik oqaloqatiginnissinnaasariaqarput. Taavalu aamma najortip imaattoq inatsisitigut ilisimasaqartariaqarpoq. Taavalu aamma meeqqap naligalugu, meeqqap qanoq oqariartuutaa paasinartunngorlugu, makkununnga soorlu pisortanut oqariartuutigissallugu. Taavalu aamma soorlu aalajangiisoqarsimatillugu, taanna aalajangiussaq meeqqamut paasinartunngorlugu nassuiaatissallugu meeraq. Qanorlu aamma meeqqamut kinguneqarsinnaanersoq taamani aalajangiineq. Meeqqanut illersuisut Najorti, MIO-p aamma Foreningen Grønlandske Børn Oak Foundationimiillu tapersersorneqarlutik suleqatigiillutik pilersitaraat. Kumaat pileruttorput atuartullu ulluni makkunani kummallutik. Uappallertariaqanngilarli Kumaammi ilitsersuutit malilluaraanni imaasiallaannaq nungutinneqarsinnaapput. Atuartut amerliartuinnartut kummattaleraangata atuarfiit angajoqqaanut allagaqartarput. Atuartullu decembarimili kummassimapput. Juullingaaliivissoq kummapput. Taava tassa angajoqqaat kalerrinneqarput. Allagartamik tamarmik angerlaasipput. Klassi ataasiigaluarpat immaqa atuartoq ataaseq. Taava klassi tamarmi angerlaasisarput. Ilitsersuutillu malilluaraanni Kumaat nungutipallanneqarsinnaapput. Tassa allagartamik angerlaasisarput tassani ilitsersuut allaqqasarput sussanerlutik uku kummaajaatit Matasimi pisiassaapput. Taava soorlu angerlarsimaffimmi eqquiluineq aallartittussaavoq oqorutit errorlugit 60 graderimik taamatut. Assigiinngitsunik allaqqavoq allagartamik angajoqqaanut qanoq iliussanerlutik. Kummattoqarnera Matasimiit aamma malugineqarsimavoq. Kumaajaatillu atorneqarsinnaasut arlaqarput. Kummattoorsimaguma Kumaarsaa suna pitsaanerusarpa atussallugu? Tassa nalinginnaasumik una Parmiximik atilik tuninialaartorujussuuarput ulluni makkunani. Parmixi 119 kroneqarpoq. Taava una aamma periarfissaavoq Hydrinimik atilik. Taanna akisunerulaarpoq 134,95-eqarpoq. Periarfissaq kumaarsaatitut atorneqartarami soorunami kummakkaanni pitsaanerusarami sukkanerpaamik kumaat nungusarlugit. Taava illaartarneri pingaarnerpaasutut inissinneqartarput, tassa imaakkami manninnguit ima ersippiarneq ajoramik, pinngitsoornagit piiartussaagamik. Taava nalinginnaasumik uuminnga atorluni nungunniartarpaa toqusarlugit ima kumaat. Pingaaruteqartorujussuuvoq sapaatip akunneri marluk iluanni ulloq allortarlugu imaattorluni, suliaraluni, illaarluni, taamannak. Taava pinaveersaarniaraanni kumanngikkaluarluni aamma alakkaalaarluni qanoq isikkoqarnersoq, kumattoqarnerani nalaani sukkasoorujussuarmik tuniluuttarami kumattarneri. Taakkua periarfissaapput. Kinaluunniit kumaqalersinnaavoq. Meeqqalli ilaasa meeraqatimik kumaqalernera pillugu qinngasaartalertarsinnaavaat. Taamali pisoqaraangat atuarfiit iliuuseqarniartarput. Assigiinneq ajorpoq. Soorlu meeqqat taamatut nipeqalertarput soorlu maajugilerlugit. Meeraq taanna kummattoq qanillinaveersaartarpaa. Kisianni nassuiaanneqaraangamik nappaanngitsoq. Taava paasisarpaat, allatut taava tigusarpaat. Imatut ajattuineq ajorput. Ilusilersuisartup Inuk Designip tunisassiai Air Icelandip akileraaruteqanngitsunik pisiniarfiani nioqqutissanngussapput. Tassa saaffigineqaratta nuannivissumik tupaallallu nuannaarnequsumik Air Icelandip saaffigigamitigut aperaluta maani tuniniartakkagut nammineq timmisartuminni. Taava taassuma saniatigut aamma Reykjavikimi akileraaruteqanngitsunik tuniniaasarfiani tax-free-mi aamma taama amerlanerulaartut tuniniarniarlugit. Tassa soorunami imaat akuerivarput. Immaqa imatut iluanaarfiorujussuanngilaq kisianni uagut imatut isigivarput markedsføring. Tassa immitsinnut nittarsaaniarnitsinni ingammik nunanut allamiunut. Taanna iluareqaarput, nunanut allamiunut suli annertunerusumik takuneqarsinnaanngussagatta. Aallaqqaammut nioqqutissat inikitsut nunatta tungaanut aqqummi tuniniarneqartassapput. Imatut inikitsunnguit siullermik, ukua qanormaa qisunnguit inuusaasat taakkua timmisartumik tuniniarneqalissapput. Taava una. Aamma soorunami imaattoq tax-free-mi. Taava saniatigut niortarfianni timmisartoqarfimmi Singapore, nerriviit qalia, qarliusat leggings, aamma suugaluarnerpoq soorlu saaliaqutit tamakku siulliullugit aallartinniarpaat. Suliffeqarfimmik aallartitsiniarneq ajornaatsuinnaanngilaq. Suleruluttaartarnerli imminut akilersinnaalluni. Tassa ukiut arlalinngorput ukiut tamangajaasa imaattoq nunanut allanut aallertarpugut immitsinnut nittarsaakkiartorluta. Imatut isertitaarujussuaqarujussuarnikuunngikkaluarpugut kisianni aamma ima oqartarput uteriikkaanni taavalu utikulalluni, ukiut siulliit tunisaqanngikkaluarluni kisianni ukiut arlallit qaangiukkaangatta aggeralertarput. Tassa taanna misigisimavarput, soorlu Islandimeeqqaarpugut siullerpaajulluta kalaallit islandermiunngitsunik takutitseqqaarluta. Tassa Design Marsimi, Design Ugemi, marsimi ingerlanneqartarpoq. Tassa immaqa takuneqartarsimagatta, taamatut saaffigineqarpugut kingusinnerusukkut, tassa iluaqutigivarput taamaalilluta. Utoqqalinersisarneq siorna atorneqalersoq utoqqalinersiallit ilaasa paatsiveeruttarpaat. Inatsisip allannguutai pingaarnerit oqaluttuarissavagut. Ullumikkut 65-inik ukioqalersut utoqqalinersiaqalersarput, utoqqalinersisalissaguillu siornaammat isertitatit tunngavigalugit kommuni naatsorsuissaaq. Naatsorsorusunarnikuugamik isertitavit aallaavigalugit, tassa immaqa qaninnerpaat. Taava taanna kingumut ukioq ataaseq qiviarluta soorunami ila takusartussaavugut. Siornatigut allaavoq. Soorlu 16 naatsorsorniarsimagaluarutsigu 14-iminngaanneersoq atorsimassagaluarpugut. Taakkulu eqquinnut ajorlutik. Utoqqalinersiat siornatigut ataasiinnartut isigineqartartut maanna marlunnut immikkoortinneqarnerat allannguutit pingaarnerit ilagaat. Tamannaluuna inuit paatsiveeruttaraat. Grundbeløbimik tunngasut taanna immaqa paatsiveerutsinermi immaqa aallaaveqarpiuk isumaqarama ila, pension tamarmi pineqartoq. Kisianni agguarneqarnera pissutigalugu taanna ila taamaallaat grundbeløb imaattorneqartarpoq. Inummut ataasiakkaamut attuumassuteqarpoq aappaalu aappaqaruit soorlu aamma aapparput isertitaa aamma ilaasussaalluni. Utoqqalinersiallip aappaata isertitai utoqqalinersiaqalersup pisartagassaanut naatsorsuinermi siusinnerusukkut tunngavigineqartarput. Tassa massakkut soorlu illit isertitavit ila, naatsorsorneranut takutissavarput ila grundbeløb naatsorsornera qanoq isikkoqarpoq, qanoq isertitaqarpisinnaavit. Killigititat isiginiarutsigit, grundbeløb 221.000-ininngaanniit aatsaat appariartulertarpoq. Imaluunniit millisikkiartuaalertarpaat, annikilliartuaartillugu taava 341.000-imik killikkuit taava nunguissimassallugu. Tunngaviusulli koruunit 221.000-it qaangeraangatigit isertitaasimasut naatsorsuinermi tunngavigineqartut 50 procentimik ikilineqartarput. Ullumikkut utoqqalinersisaleraluarluni saniatigut suliffeqarsinnaaneq iluaqutaasut ilagaat. Siullermik soorlu immaqa qinnuiluartutut ila pissusilersorneq taanna ukiorpassuit sulereerlutik aamma taamatut inissitaaneq taanna, iluarsineqartutut immaqa taaneqarsinnaavoq. Aapparisamik qinnuiluarneq. Ja, aapparisamik qinnuiluarneq. Immaqa sinuttut ila pisinnaatitaaffeqalernertut immaqa taanna taaneqarsinnaavoq. Aamma imaattut sulisinnaalerulerneq ila soorlu periarfissaqalernikuupput, 100.000 missaani qaffannikuugamik taakku, imaattut killigititat. Taamaalluni soorlu ataasiakkaarlutik sulinerulaalersinnaanngorlutik. Aamma qanigisaasut napparsimaneranni toquneranniluunniit angalanissamut akiliutinnissamut qinnuteqarsinnaaneq iluaqutaasut ilagaat. 2017-imi 66-iliisuniit utoqqalinersiaqartoqartalissaaq, 2021-milu 67-iliisuniit. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput, ajunnginniarisi.